Ini hasilnya nih, korlap metalik sama PJ atas jalu. Kita anjing ya orai goblok. Oke, gitu. Tuh gitu. Oh. Oh, tuh, cut gurawil ya, jeleng, tuh. Teh jauh teh. Oh, mana? Nempelnya. Ini sih cokot. Yang itu dia aja mah. Ini saya dua oge. Kilo tuh, aja deh tadi ujung tuh cicing. Nah, ini nempel ya. Cara mekat burung korlap yang susah turun dan menginjak atas. Ini hasilnya nih, korlap metalik sama PJ atas jalu. Kita akan liris lagi. Aku nunggu yuk. Tuh. Gurawil. Jom. Bos. Oh, pegawaian sih deh.
Wah. Biasa yan yang manok. Tuh dan ang kakabon itu tuh. Nah. Makan acer. Kerja atas udah dapat 4 guys. Kalau habis bekas burung harus dibersihkan, nanti cepat rusak. Buah di mana? Tadi. Oh, ini mah kita lepasin no. Benar aku. Ini? Patria goblok baru jadi awi.